Pohon tumbang. Angin kencang yang melanda kota Makassar, Sulawesi Selatan mengakibatkan sejumlah pohon tumbang. Di halaman kantor Gubernur Sulawesi Selatan, sebuah pohon besar tumbang dan menimpa 4 mobil yang terparkir. Akibatnya 4 mobil ini mengalami kerusakan parah. Petugas dari Dinas Lingkungan Hidup langsung melakukan pemotongan ranting maupun batang pohon. Kalau ini ada satu yang besar ini, yang tumbang dan mengakibatkan dampaknya ada 4 kendaraan yang rusak. 4 kendaraan itu ada mobil Fortuner 1, kemudian mobil ARV, kemudian Avanza dan mobil Ras. Karena sebenarnya cuaca kan akhir-akhir ini masuk penghujan, jadi sudah ada peringatan dari BMKG wilayah 4 Makassar bahwa untuk wilayah Makassar itu perlu kehati-hatian, utamanya memarkir mobil di bawah pohon besar, Pak.